Abazali batyhola ngelithi azinasihlahla izityholo ezidakancwe kumakhasi onxibelelwano yinxalenye yeetitshala zalapha eMakhawula ngakwinqununu uMnumzana Zuko Mbana. Thina inqununu iyasonelisa ngokuphatha kwayo ngoba oko yaphatha siswam isikolo satshintsha and nabafundi bongezeleka esikolweni. Nee-results zesikolo ke siswam siyazibona uba zisuka ku-90 zethi xa zehlile ziyaphelela ku-80. Abazali banyanzelise ukuba sivalwe isikolo de isebe lemfundo lisondele kwisithebe sengxoxo ngeenjongo zokubuyisela imeko esiqhelweni nanjengoko abafundi bebonakalise ukungalawuleki yakunqunyanyiswa inqununu kanti nenxalenye yeetitshala ityholwa ngokungangeni emagumbini okufundisa. Ndingatsho ndithi ikhona ingxaki and andikho happy tu nam because azange sayibona le nto thina zange sayiva into ethiwa ne-drug esikolweni nentsangu oko kule 30 years uMr Mbane ekhona eyi-principal but within 2 days 1 day engekho sifumana i-drugs esikolweni. Inye qwaba into efunwa ngabazali nombutho weetitshala isatu. Ezi titshala ziyi-25 zithi zimfuna esikolweni, 25 teachers ezithi zimfuna out of 65 sithi sicela ziphume ngala masango ala gate udepartment abone ubuthini nangazo. Umuntu esimcelayo thina esikolweni nguMr Mbane. Sithi isebe lezemfundo ngase lixhaphaqaphise ukwenza uphando kuyo yonke la meko iphaya, badibanise abazali, badibanise ootishala, badibanise ikomkhulu. Abazali bathi bazawucela isebe lemfundo esiseko kweli phondo ukuba livumele inqununu uMnumzana Zuko Mbana phambi kokuba athathe umhlala-phantsi kule minyaka imbalwa izayo ukuba agqithisele isakhono sokuphatha kwititshala ezawuchongwa ngabazali uqinisekisa ukuba luyaqhubeleka ulawulo olungenachaphaza. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwisikolo samabanga aphakamileyo eMakhawula kwaBhaca eMpuma Koloni.